Reka nsubire ndaguhe ikaze nshuti munywanyi wacu kuri wowe wumviriza ibiganiro n'amakuru dutambutsa kuri iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Aka kanya amakuru akomeye cyane adushikiye tukaba tugarutse ngo tuyabashitse ko yose ido n'ido. Reka ndagukengurukire cyane nshuti munywanyi kuri wowe wahejeje gupyonda ijambo sabone. Kuba atarabikora aka niko karyo ndagusaba umunuke musi iyi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona ahari akazogera nayo nyene upyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Reka nsubire ndabaha ikaze nshuti banywanyi bacu kuri mwe mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure, abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini ndabahaye ikaze kuri mwese mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye, abatwumviriza muherereye Gitega, abatwumviriza muherereye mu bisata bitandukanye vy'igihugu turabahaye ikaze muri aya makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri iyi mbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Bashitse akamakuru akomeye cane ahejeje kudushikira abavugwa mu gisata ca politiki, umutekano n'agateka kazina muntu. Nizere ko umerewe neza aho uherereye hose wumviriza ibiganiro vyacu n'aya makuru. Twarababwiye amakuru akomeye cane, reka ingingo nkuru zitangurire ku makuru akomeye cane ahejeje kudushikira ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Biravugwa ko umukuru w'igihugu yoba agiye kuba ageramiwe, biriko mu nyuma zuko amakuru akomeye cane ahejeje kudushikira ava mw'ibanga ntangere umugwi mushasha wa RRB wahejeje gufata ingingo ikomeye cane nyuma yuko woba ugiye kugaba igitero ngo mu marembo ya Gitega uko vyashikirijwe n'umwe mu bagwanyi bawukoreramwo. Hakaba havugwa ko uwo mugwi woba warinjiyemwo abajenerali bakomeye cane bahora barongoye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Murazi vyabaye mu kubogoza abategetsi batandukanye mu gihugu cacu c'u Burundi, vyose birahejeje gushika, ariko nanone amakuru akomeye cane ahejeje kudushikira. Mwarumvirije amakuru avuga ko ikirimba c'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye kw'igenekerezo ry'ejo haheze ari hahejeje gufatwa ingingo ikomeye cane yo kukigota, ariko amakuru ava mu begereye ubutegetsi avuga ko vyose vyahawe inyishu vyahejeje kurya mu karyo gakwiye. Ariko nanone turagaruka tubibashitsa ko muri aya makuru yacu umusirikare agendanira umukuru w'igihugu ariko atashimye ko tuvuga amazina yiwe kumva z'umutekano wiwe, yaturungikiye amakuru akomeye cane turi buze kubashitsa ko muri aya makuru yacu tuba dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ibi bibaye mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye ku mugoroba wo kuwa gatandatu niho hatanguzwa icese y'urugendo rw'urumuri rw'amahoro. Ibirori bikaba biriko bibera ku kibuga c'umupira w'amaguru Umuco nanone Muyinga, ariko urwo rumuri ruzoca mu makomine yose y'igihugu rwakijwe n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe umushikiranganje wa mbere mu gihugu c'u Burundi, umukuru w'inama nkenguzamateka, icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu, inama nshingamateka n'abandi bubahwa mu gihugu cacu c'u Burundi. Mwomenya ko uno mwaka urumuri rw'amahoro rubaye ku nshuro igira 17 ku civugo kigira giti mu runani rw'abarundi tugende turaraba Uburundi bwifashe umwaka w'ibihumbi 2040. Andi makuru akomeye cane adushikiye nk'uko ivyo vyose tuza kubigaruka ko mu makuru yacu bijanye n'umutekano uko wifashe ku kirimba c'umukuru w'igihugu nyuma yuko General Prime Niyongabo n'abandi bategetsi bakomakomeye bibonekeje mu mugambi wo gutembagaza umukuru w'igihugu nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye ubwo yashika ngaha Muyinga. Vyose turabigarukako.
Andi makuru avugwa mu gihugu c'u Burundi, hari umugabo yafatanywe litiro 47.5 z'igitoro c'amagendo, none sentare yamaze kumucira urubanza gufungwa imyaka 5 no kuriha amande y'ibihumbi 200 vy'u Burundi. Nico gihano sentare nkuru y'igihugu yo mu ntara ya Karusi ihejeje guhanisha Jean Baptiste Sinzinkayo, umukozi w'ishirahamwe Croix Rouge, mu rubanza rw'ikibiriraho rwo kuri uyu wa gatandatu. Uwo mugabo akaba yagiriwe n'icaha co guhungabanya ubutunzi bw'igihugu inyuma yo gufatanywa igitoro kingana n'ilitiro 47.5 yarakuye kuri sitasiyo ya Ruvubu mu buryo bw'amagendu kuri uyu wa gatandatu uheze. Mu muburano nanone akaba yasigura ko ico gitoro carico yakoresheje mu bikorwa vyo ku matreni. Nanone Jean Baptiste avuga ko imbere ya sentare yasavye kuri sitasiyo bakemera kuyimushirira mu mabido, ariko imbere y'inyamiramabi avuga ko yaguma avomera mu moto aja kwividura mu mabido yiwe yari afise nyene. Andi makuru ashitse ngaha avuga kuri iyo dosiye mu matoza yakozwe n'umushikiranganji yo uwo mugabo asanzwe aba muri komine n'umutumba, yagaragaje ko uyu mugabo yari asanzwe acuruza igitoro muri ako karere, ngo kuri sitasiyo avuga ko yayikuye ko igitoro. Umushikirizamanza yavuze ko bahatelefonye hanyuma bishura ko hoba atabido baha igitoro, kandi ngo n'uwo bagihaye haheze bakamuha icanditse. Iyo sentare ikaba yemenyesheje ko ico gitoro n'iyo pikipiki ya Croix Rouge bica bishikanwa mu minwe y'igihugu cacu c'u Burundi. Nayo andi makuru avugwa mu gihugu c'ibanyi c'u Rwanda, abanyarwanda sibo babona bashitse mu Burundi igihugu ciza. Bamwe mu banyarwanda bari batembera mu Burundi baganiriye na Burundi News TV, abandi bo bavuga ko bashitse ku kiyaga ca Tanganyika ari umunezero udasanzwe, bakavuga ko igihugu c'u Burundi ari petit paradiso. Abandi babahejeje guhuza ivyiyumviro, igihugu cacu c'u Burundi n'igihugu c'u Rwanda turabejeje kuba dushira hamwe, ariko nyene amakuru yandi ahejeje kudushikira ava muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Haravugwa yuko ibiziga 30 arivyo vyashikirijwe leta y'u Burundi nyuma yuko abasirikare b'igihugu c'u Burundi bagandaguriwe muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, aho bari bariko baragwanya umwanzi wa Kongo. Vyose turabigaruka ko muri aya makuru yacu ahejeje kudushikira. Igitero kaminuza ku kiremba c'umukuru w'igihugu nyene icubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye yoba agiye gufata iyihe ngingo ikomeye cane nyuma yuko araye mw'ihoteri nga mu gihugu c'u Burundi ku mvo z'umutekano wari wahejeje gukomera cane ku kiremba c'umukuru w'igihugu. Havugwa ko umugwi woba washize ibigwanisho, amasase ateye ubwoba nk'uko vyibonekeje ku gitero cagabwe na Red Tabara, kandi abagize uwo mugwi bavuga ko Red Tabara yo yoroshe kuyigwanya, ariko uwo mugwi mushasha wo urafise ng'ibigwanisho biteye ubwoba vy'intambara. Bariteguye gufata ubutegetsi bwa Gitega, aho bahejeje gufata ingingo ikomeye cane, bavuga ko barahiriye gufata ubutegetsi bwa Gitega n'ibindi bisagara vyo mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu nyene icubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye ataco arashikiriza ku bijanye n'ayo majambo akomeye cane, ariko arashirwa ahagaragara n'abo bagwi bibonekejemwo abajenerali bakomakomeye. Mwarumvirije ko abavyeyi baturaniye ikibira bose barahejeje nabo gufata ingingo ikomeye cane yo kurungika imisore yabo muri uwo mugwi mushasha. Biriko mu nyuma z'uko umwe mu bene igihugu twaganiriye yaduhaye amakuru yabonye abajenerale
b'igihugu c'u Burundi batambukana n'abo bagwanyi bari muri uwo mugwi mushasha, bikaba bivugwa ko uwo mugwi woba ugiye kugwanya leta y'u Burundi nyuma yuko hari ibitariko biravugwa rumwe n'ubutegetsi n'intwaro y'umukuru w'igihugu nyen'icubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye, ariko vyose vyoba ari ibintu bihejeje gukomera mu gihugu c'u Burundi. Turi buze kubandanya mu gukora amatohoza ku vyerekeranye n'izo dosiye ziriko ziribonekeza mu gihugu c'u Burundi. Batangaje ko bari bugabe igitero gikomeye cane ku gihugu c'u Burundi. Kuri ubu ngubu rero mwarumvirije ko umukuru w'igihugu ubwo yashika Muramvya harumvikanye inkozi iteye ubwoba, urwamo rwariko ruracicibikana. Umuhanuzi w'umukuru w'igihugu yaciye amubwira ko nateba muri ako kanya ari buronke ibintu bikomeye cane biri bumubeko. Nanone abo bagwanyi bakaba bavuga ko ico bagambiriye ari ugufata ubutegetsi no gutembagaza intwaro y'umukuru w'igihugu nyen'icubahiro Major Evariste Ndayishimiye. Ariko nanone umukuru w'igihugu nyen'icubahiro Major Evariste Ndayishimiye ahora avuga ko ata mvo n'imwe iboneka, ivyo bavuga ngo ni amakudeta bitazoba mu gihugu c'u Burundi, ata ngwano izosubira kuba mu gihugu c'u Burundi. Umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi yasiguye avuga ko ivyo vyose ari ivyiyumviro vy'umukuru w'igihugu ngo k'akatangiro, ariko nanone bimwe bikavugwa ko abo batavuga rumwe n'ubutegetsi baba bariko barashira igihugu bagishiramwo amabi menshi n'ibindi bitandukanye. Mwarumvirije ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'abari mu mugambwe utavuga rumwe na CNDD-FDD kuri ubu ngubu bahejeje gupfungirwa mw'ibohero rya Gitega. Kuri ubu ngubu ntibaronka ku bijanye n'ibifungurwa. Mwarumvirije ko abavyeyi badandariza mu mabarabara barahejeje gufatirwa ingingo ikomeye cane, aho igipolisi kibaka ivyo baronse kikabajana mw'ibohero rya Gitega. Ivyo bifungurwa bigahabwa abari mu mugambwe wa CNDD-FDD, ariko abapfunganywe nabo muri uwo mugambwe ba CNL nabo mu yindi migambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD ntibaronka kuri ivyo bifungurwa nk'uko bitomorwa n'umwe mu benegihugu yegereye iyo dosiye kandi yari apfungiwe muri iryo bohero rya Gitega. Vyose turiko turabandanya mu kubikora kw'amatohoza. Ico gitero cumvikanye kw'itangazo umukuru w'uwo mugwi mushasha cibonekeje, vyoba ari vyo canke vyoba ari ubukanganyoni nk'uko vyibonekeje mu bindi bihe bitandukanye. Turategereje amakuru akomeye cane, abamenyesha amakuru bacu bariko baratugirira amatohoza. Umukuru w'igihugu giturumbuka yoba agiye kuva mu bijanye n'aya manama atandukanye, cangwa nawe arafata ingingo ikomeye cane ruhasha yo kugwanya aba bagwi n'iyi migwi mishasha iriko yibonekeza mu gihugu c'u Burundi. Ikiroberi gihejeje gutangaza amakuru akomeye cane, Red Tabara nayo yoba igiye gukora ibara mu gihugu c'u Burundi, nk'uko nayo ihejeje gusohora itangazo ku buhinga ngurukana bumenyi bwa none, nk'uko vyibonekeje ko Red Tabara yoba ishaka gutanguza intambara ku gihugu cacu c'u Burundi. Reka nsubire ndagukengurukire cane nshuti munywanyi kuri we wahejeje gupyonda ijambo sabone. Hari umusoda ariko aratugirira amatohoza ku vyerekeranye n'umutekano w'umukuru w'igihugu nyen'icubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye ku kirimba c'umukuru w'igihugu ho ata makuru ariko aramenyekanya, bitewe n'uko sinyare guturuka kw'ejo zarabuze, zarahejeje kubura nyuma y'uko abasirikare banse gutanga amakuru ku bagendanira umukuru w'igihugu nyen'icubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Mu kanya turagaruka tubashitsako amakuru akomeye cane aba yejeje kudushikira ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Iyi ni Burundi News TV.